Ndi nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Achinyamata adandaulira bungwe la Malawi Human Rights Commission pa za mmene ntchito yotumiza Malawi ku Israel ikuyendera. Mpingo wa Anglican walangiza Khristo wake kuti apewe kufalitsa uthenga wopanda umboni okhudza imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Ndipo munkhani zina komiti ya nyumba ya malamulo ikumana ndi akuluakulu aku Eskom pofuna kuchepetsa mavuto ena amene ali ku kampani iyi. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, gulu la achinyamata amene akufuna kupita ku Israel lafunsa bungwe la Malawi Human Rights Commission kuti lichitepo kanthu pa madandaulo awo. Gululi likufuna kuti boma liganizire kuti likhale loyamba mu ndondomeko yolemba achinyamata kukagwira ntchito m'minda m'dziko la Israel. Pemphero Malimba wadza ndi ripoti ili. Wapampando wa gulu la achinyamata amene akufuna kukagwira ntchito m'dziko la Israel adingiswayo kumwenda amene gulu lawo linda achinyamata 1500 adakudikira kuti bungwe la Malawi Human Rights Commission lichitepo kanthu pa dandaulo lawo. Iwo ati dandauloli likutsamira kuti mamembala a gululi adachitapo kale ndondomeko zina zokhudza ntchitoyi. Ndi chikhulupiriro kuti tithandizika komanso tipangidwa consider chifukwa pa 31 May anatiuza kuti tipangidwa consider anthu amene tinalembedwera kale kudzera mwa agency. Ndithu kwambiri panopa ndi chiyembekezo chonena kuti tikamafika wiki imene akhale akusa za shortlisting kapena mayina amene akutengedwa pa gawo limene tikhala nawo mgulu limeneli. Kudzera mukalata bungwe la MHRC kudzera kwa oyang'anira dandaulo a Finance Carolikesia ati bungweli likupitiriza kuwunikira dandauloli ndipo achinyamatawa adzauzidwabe zotsatira. Mlembi wamkulu mundu unaona za ntchito achikundano Musa ati boma silikondera wina aliyense pa ndondomeko yolemba anthu okagwira ntchito m'dziko la Israel. Iwo ati kukondera munthu pa ndondomekoyi kungasokoneze mgwirizano umene dziko lino lidasayinirana ndi dziko la Israel. Dziko lino likuyenera kutumiza anthu okagwira ntchito m'dziko la Israel. Boma la dziko lino ndi la Israel atasayinirana mgwirizano wa ndondomekoyi kumayambiro a chaka chino. Mpingo wa Anglican wauza akhristo wake kuti apewe kufalitsa uthenga wopanda umboni okhudza imfa ya wachiwiri kwa okhudza imfa ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Bishop wa mpingo mchigawo chakumwera Alinafe Kalemba wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo odzoza ansembe limeneli linali dzulo. Thomas Kachere ali ndi zambiri mripoti ili. Bishop Kalemba anati anthu akuyenera kudekha ndi kudikira zotsatira zakafukufuku okhudza ngoziyi ndi kupewa kulankhulapo. Akalemba apemphanso anthu kuti azipita ku chipatala mwachangu matenda asanafike povuta. Ngozi inachitika mmene inachitikira ife tonsefe kunalibe, ndiye ndimanena kuti malingana ndi zimene zikungoyendayendazi anthu amayenera kukhala omvetsera kwambiri chifukwa boma laika pamalo kunena kuti aika gulu la anthu londa afufuze anthu amene ali ndi ukadaulo weniweni kuti afufuze kuti chinachitika ndi chani. Tikamva zimenezo zimene zingatithangatire kusiyana ndi kuti panopa aliyense azingonena amene ali nkuneneramo. Kutsatira kuzozedwa kwawo a Isaac Mbewe tsopano ndi Reverend Deacon, pomwe Alimbani Patrick tsopano ndi a Reverend Father. A Reverend Father Patrick anati akalimbikitsa achinyamata kuti akakhale ndi khalidwe labwino komanso kukonda Mulungu. I'm so happy because it's a long journey. Ukhale ku sukulu and the whole process is so tough. Kumano, we thank God he has been faithful throughout the journey. Kufika lero kuti ulendo ucha taumaliza ndizisomo zokazoka zimene tiwamika Ambuye kuti Ambuye akhala kukhulupirika ndipo ndiliokonda kulankhula kuti tintumikirabe mukoposa mukamene akhala kukhulupirika pa ulendo wosonera wa maphunziro kufikira lero. Ndipo Bishop opuma pa ntchito
a James Tengatenga analangiza osozedwa awa kuti akalimbikire pa ntchito yawo. Bungwe la Northern Region Water Board lalimbikitsa vanthu okhala m'madera ozungulira malo amene limatengako madzi kuti aziteteza malowa. Mkulu wa bungweli a Francis Muntali wati ambiri mwa malowa adzadza dothi komanso zinyalala zimene zikuchititsa ntchito popa madzi kukhala yovuta. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Muntali anayankhula izi pomwe anthu okhala m'madera ozungulira malo amene kumachoka madzi amene amagwiritsidwa ntchito ndi a Northern Region Water Board ku Mzimba anayendera anzawo ku Nkhatabe komanso ku Chitipa kuti aphunzire mmene akusamalira chilengedwe. Muntali anati anapeza kuti kumalo kumene amatengako madzi kumakhala mavuto osiyanasiyana odzakamba kaulimi komanso kusateteza za chilengedwe ndi anthu ozungulira malowo. Kotero Muntali anati iwo anayambisa ntchito yotchedwa Technical Assistance for Catchment Based Climate Resilient Water Security Project ndi thandizo lochoka ku African Development Bank ndi cholinga chofuna kuphunzitsa anthu za ulimi wabwino oteteza chilengedwe. Vuto lenileni ndiloti madambo ambiri makamaka ku Nkhatabe, ku Rumpi ndi ku Chitipa kumene timatenga madzi amene timaphika nkupereka kwa anthu. Madzi amenewa akumabwera ndi matope kwambiri. Mitsinje imene ya ku Karenge, mitsinje ngati ya ku Rumpi komanso ku Nkhata River. Ndi zimenezi pereka chiopsezo pawiri koyambirira nkoti nthawi zina makamaka ngati ku Karenge situmakhala ndi madzi chifukwa choti matope adzadza kwambiri. Mmodzi mwa alimi amene apindula ndi ntchitoyi Lidiness Msukwa ochoka mmudzi wa Chalangwani mfumu yakulu mwini Msuku ku Chitipa anati tsopano aphunzira za ulimi wamakono monga wa mabedi, kudzala udzu wa vetiver komanso mitengo. Mawu ake mfumu mwini Msuku anati akhazikitsa malamulo omwe cholinga chake nkuti ntchitozi zipitirire ngakhale kuti project ithe. Amene akapezeka kuti akuononga mtsinje munjira ina iliyonse apereke mbuzi. Akalepera mbuzi apereke 50-60,000. Padali pano mlangizi woona za chilengedwe ku Nkhatabe a Davison Kaonga ati amba kuona phindu makamaka mmene mtsinje wa Nkhata umene umathira madzi ake ku nyanja ya Malawi ukuyendera. Nthawi zambiri mvula ikagwa dothi ambiri makokoloka ngati sanayike njira zotchinga madzi. Ndi chifukwa chake tinabwera kuti alimi aphunzitse njira zotchinga madzi kuti dothi lisakokoloke ndi madzi. Chifukwa tikapanga njira zimenezo ngati deep bed farming, kontoa makalijes, swales amagwira madzi aja akagwira malowa pasi. Ntchitoyi inali yongoyesezera ndipo imafikira anthu opyola 25,000. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za chilengedwe yati ikumana ndi akuluakulu a Eskom pofuna kuchepetsa kapena kuthetseratu mavuto ena amene kampani ikukumana nawo. Wapampando wa komiti iyi a Werani Chilenga wanena izi poyikirapo ndemanga pa zamene Eskom ikugwirira ntchito zake. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili la Pemphero Malimba. Mwezi wa Juni chaka chatha kampani ya Eskom idakhazikitsa ntchito ya Token Identifier Project mmene inkafuna kuyika ndondomeko yatsopano pa mamita amagetsi oposa 530,000 kuti mamita akhale ndi ndondomeko yatsopano mwezi wa Novemba usadathe. Ntchitoyi idali yoti ithe mwezi wa Juni chaka chino, koma pofika mwezi wa Juniwu kampani ya Eskom yakwanitsa kusintha mamita pafupifupi 371,000 okha. Mkulu wofalitsa nkhani ku kampaniyi Akile Chingota ati kuonongeka kwa matransforma malo ena komanso kusapezeka kwa makasitomala atayenderedwa kangapo ndi zina mwa zimene zalepheretsa kampaniyi kufikira chiwerengero chomwe imafuna. Komabe iwo ati nthawi yogwira ntchitoyi ayionjezera kuti mamita amakasitomala ena asinthidwe. Poyankhulapo wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Werani Chilenga adakumana ndi akuluakulu a Eskom kuti amve momwe ntchito zake zikuyendera kuphatikizapo pa ntchito ya Malawi Electricity Access Project. Funa zatipase progress ya program yonse kuti
ndalama zimene munabwereka kupyolera loan yochokera ku parliament yagwira bwanji ntchito. Azatilongosole ngati ali ndi mavuto ena or ma challenges ena azanene, komanso tingomva mphekesera kuti programu ya ipitiriranso azatilongosolerenso kuti ali ndi maplani anji kuti akufuna abweresenso another bill ku parliament through Ministry of Energy. Malinga ndi Eskom, mamita amakasitomala amene adzakhala satasinthidwe pofika kumapeto a mwezi wa Novemba chaka chino sazidzatha kulowetsa mayunitsi zimene zidzapangitse eni ake kusapeza magetsi mnyumba zawo. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku wairesi ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa apa zikangotha izi choncho musatalikire. Look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Yes, Loani. Sikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno, timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Mene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Mbusa wamkulu wa mpingo wa Pentecost International Christian Center a Esau Banda walimbikitsa Malawi kuti asade nkhawa ngakhale dziko lino liudutsa munyengo zovuta. Mbusa Banda wati Mulungu ali ndi kuthekera kothetsa mavuto onse amene nzika za dziko lino zikukumana nawo. Banda anena izi pamwambo otchedwa Mega Sunday Service umene mpingo unakonza lero mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anayankhula ndi Taonga Sabola. Uthenga wa lero mu msonkhano wathu umene timaucha kuti Mega Sunday Service, msonkhano waukulu unali wolimbikitsa Amalawi kunena kuti Mulungu wathu azatichitira zimene ifeyo tikufuna, komanso zimene tikuyembekezera ngati dziko, mabanja, komanso ngati munthu aliyense payekha. Ndiye unali uthenga wa chilimbikitso wowauza Amalawi kuti ngakhale tikudutsa mavuto wosiyanasiyana, kanda zachuma, komanso ndi ngozi zimene yachitika posachedwa pa ngozi ya ndege, dziko la Malawi likadali mnyengo yakulira. Ndiye timalimbikitsa Amalawi kuti tisataye mtima. Mulungu wathu ndi wokhulupirika, komanso monga mmene tinaonera zitsanzo za mawu a Mulungu
kuti anthu ena amene anali mu nyengo yovutikitsitsa koma mulungu anathandiza. Ifenso mulungu atithandiza chifukwa timalimbikitsa komanso kuwakumbutsa anthu kuti mulungu wathu alibe tsankho. Ngati zimene zadachitira anthu ena ifenso atichitira. Chimene chikundipatsa ineyo chilimbikitso kuti mulungu atichitira ndi zifukwa zingapo. Sindingathe kufotokoza zonse koma ndingonenapo kuti mulungu wathu ndi mulungu wokhulupirika, ndi mulungu wamphamvu yonse. Ndipo tinawerenga vesi yofunikira kwambiri mmene ndimalalikira muja kuchoka ku Aroma chapter 15 verse ya 4. Akuti zinthu zimene zalembedwa mwa mulungu zalembedwa kuti zitiphunzitse ifeyo anthu amene tikuziwerenga komanso anthu amene tikukhala nthawi ino kuti tikhoza kukhala na chitonthozo komanso Mlembi wamkulu wa sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP Mbusa Anderson Juma walimbikitsa kudzichepetsa pakati pa abusa a mpingowu. Mbusa Juma anayankhula izi ku Zomba CCP kumene kunali mwambo wotsanzikana ndi amene amathandizira mbusa wa pampingowu Mbusa Dr. Takudze Chitsulo amene tsopano azikatumikira ku chikala CCP. Mbusa Juma akufotokoza zambiri mkulankhula uku ndi mtolankhani wathu Jason Malowa. Kuphunzira kudzichepetsa kwa kumene kuli mwa abusa a Chitsulo kumene kwathandizira kunena kuti angakhale nkusintha kwa abusa amene anali akuluakulu eni ake ampingo koma iwowo amagwirabe ntchito ndi anthu onse amene opandapo vuto lililonse limene tidamvako kufika na pamene akuchoka pa kuti nthawi yawo tinaona kuti yakwana koma kuti apita akatumikirenso pena. Mlembi wamkulu wa sinodi ya Blantyre mpingo wa CCP Mbusa Anderson Juma. Ndipo Mbusa Chitsulo anati akuchoka ku Zomba CCP atagwira ntchito imene mulungu anamutuma. Sisi chachikulu chinali chakuti ndimazindikira kuti ndina associate wothandizira abusawo. Tsono abusa akachoka akabwera ena ndimayenera kudziwa zokuti amenewa ndi aine akampingo ndipo ineyo ndiyapatse ulemu wawo woyenera kuti tigwirire ntchito limodzi komanso nawonso amene athandiziranso kwambiri kuti inenso ndikhale comfortable kutumikira mzaka 8 zimene zazibusa onse atatu amene ndakhala nawo kuti ayi takhala bwino ndithu ndi panalibe mavuto ambiri. Mbusa Takudze Chitsulo. Munkhani zina, bungwe la Initiative for Health, Education and Sanitation lalimbikitsa mgwirizano pa ntchito yotukula madera akumidzi. Mkulu wa bungweli a Christopher Mafotetsa wanena izi atapereka njinga ndi zinthu zina kwa a Gertrude Mazinga amudzi mwa Samuel mdera mfumu Kadewere mboma la Chiradzulu. Ndi zambiri pankhani mulipotiri la Luwerene Mpasa limene akuwerenga Sam Banda Junior. A Gertrude Mazinga amene ali venda wogulitsa mandasi anati akhala akukumana ndi zovuta zambiri chifukwa cha kulumala kwawo kumene kudadza ali ndi zaka zisanu. Napeza chifukwa bwino chomwe chikachoka pamoyo wanga. Maipe kupita kuna mtambo kuti maipe chifukwa cha maendedwe. A Joyce Naula omwe ndi amayi ake a Gertrude anafotokoza zina mwa zovuta zomwe mwana wawo wakhala ukukumana nazo pogwira ntchito za siku ndi siku chifukwa cholephera kuyenda. Mayendedwe mavuta mwana imene mukumonera mundu wamkulu amakanika kuti mwina mwache ndingapita naye kuchipata motani timapanga haya la njinga moto kakha kuti ndama tilibe mwana iwadwala basi tu ndimakangula mapenikira ndikumamwesa popano mwana moti akaona ndi adokotala. Mkulu woyang'anira bungwe la IHES a Christopher Mafotetsa anati thandizoli ndi gawo la ntchito yawo yopititsa patsogolo moyo wa anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Ifeyo tinachesa chofunirwa kwambiri kuti mthandize nsikana ndi nkhani ya njinga chifukwa chonena kuti mutati mumuyang'anisise bwinobwino nsikana ameneyu ndi msikana wamkulu
anabadwa ndithu pakanthawi monga amene afotokozera makolo ake anena kuti zidachitika izali zaka 5. So pa zaka 5 kuchokera pa zaka 5 kuzafika pamene aliyepa pano pa ndi mzimayi ndithu kuti ali ndi mwana wake, kusonyeza kuti mayendedwe akhala lovuta kwambiri pa umoyo wake, kuti akhoza kufikira patali kapena pafupi ndi kunali kovuta. Koma ifeyo titalandira request imeneyi kitaba pempho limeneli tidachiyesa chofunikira kwambiri kuti tithangatire anthu nga mtundu otere kuti kuthekera kumene ali nako kuti kukhozanso kutumphuka pamene apasa mmoyo mayendedwe mwa mtundu otere. Dongosololi linatheka chifukwa cha thandizo la ndalama lochokera kwa ena mwa Malawi amene amakhala mdziko la South Africa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Achinyamata adandaulira bungwe la Malawi Human Rights Commission pa zamene ntchito yotumiza Malawi ku Israel ikuyendera. Mpingo wa Anglican walangiza Khristu wake kuti apewe kufalitsa nkhani zopanda umboni zokhudza imfa ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Ndipo mnkhani zina komiti ya nyumba ya malamulo ikumana ndi akuluakulu a Eskom pofuna kuchepetsa mavuto amene kampani ikumana nawo. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Ndikufunireni zabwino zonse mmene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana amene takukonzerani pano pa wireless yakanema namba 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Madzulo abwino.